Jotono line o bachabai di, chwng chini movement chengwi rijak sinai. Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! Bubagra ayuk long. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholikha. Choba kwtal cholinai. Rajya Sabha Speaker khe. Cholikha, cholikha. Hai khe choba kwtal cholinai. Cholinai, cholinai. TISF ni hojlai. Tipra hawa tinsano. Ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba kwtal cholinai. Cholinai, cholinai. Tiprasa long live. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Hai khe choba cholinai. Cholinai. Long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. TISF ki. Jai. TISF. Covering us, as you all know, today on behalf of Tipra Indigenous Student Federations, we have organized a peaceful rally, mass deputations, to oppose the government recent decisions that they have taken to demolish the Pushpabanta Palace and construct a five-star hotel. See, we would like to tell to the government, we are not against any development. We understand and genuinely know that the development process is also important for the progress of any other state. But the development should not take place at the cost of erasing our own historical monuments. There are various other processes to promote our tourism sector, but it should not erase our historical monuments. That is the reason we have come here to organize a peaceful rally. The decision which taken by the government to construct a five-star hotel in the Pushpabanta Palace deeply hurts the sentiment of our people, deeply hurts the sentiment of our communities, which I think government should reconsider. We appeal to government to reconsider and stop if anything initiation they are taking it to build a five-star hotel. That is the reason we have organized today. Tei chwng sai mankha jotono je chini agini kwcham Governor House, jeta chini agini raja rokni no tongmani, chini Tiprasani no jotoni tongmani mukumu, abono swkmawi, abono swbaiwi kwtal khe five star hotel swnamnai hinwi chwng khwnajakha. So chwng chini omo hai chini Tiprasani jekunu sinimungno omo hai khe chwng swkmanani riglak, chini TISF rok chwng chini kunu sinimungno chwng agibo chwng omoni bagwi bwchao, tei chwng tabukbo bwchai thanai. Tei omo simi ya chini phainai salo phano je kunu chini Tiprasani manwino swkmano naikha hwnkhe chwng omoni bagwi bwchai thanai, tei chwng omoni bagwi fight khai thanai chini TISF rok tongo, tei chini logi chini party ni okra rok chakra rok tongbaio, chwng jotono omoni bagwi khorang twisai tongo, tei bubagrani bisingtwi chwng khorang twisai tongo. জানেন, কয়েকদিন আগে আমাদের পুষ্পবন্ত palace, that is historical palace, সেটাকে একটা ফাইভ স্টার হোটেলে একটা কনভার্ট করার একটা প্রচেষ্টা চালাচ্ছে রাজ্য সরকার, এমন একটি আমরা খবর পেয়েছি। তো ওই যে কনভার্সন বা একটা হিস্টোরিক্যাল প্যালেসটাকে কিভাবে একটা ফাইভ স্টার হোটেলে পরিণত করা যায়, তার বিরুদ্ধে আমাদের যে টিআইএসএফ বা students federation organisation, ওরা আজকে একটা protest rally cum deputation to the Director of Tourism Department, ওনাদের অফিসে যাবে। আমি just as a guardian আজকে ওনাদেরকে সাহায্য করবার জন্যে আমি এসেছি। কারণ আমরা দেখুন, ত্রিপুরা রাজ্যের ইতিহাসে বামফ্রন্ট থেকে শুরু করে বামফ্রন্ট সরকার প্রায় 35 বছর ধরে যেভাবে ত্রিপুরার ইতিহাসকে একটা খণ্ডন করে কিভাবে একটা হারানোর প্রচেষ্টা চালিয়ে একের পর এক একটা একটা করে যে ঐতিহাসিক জায়গাগুলিকে, ঐতিহাসিক আপনার প্যালেসগুলিকে কিভাবে ওনারা আস্তে আস্তে, যেমন one kind of example, just এখানে আমরা দাঁড়িয়ে যেখানে কথা বলছি, সেটাকে যেমন কনভার্ট করে দিয়ে এলো, যেমন আস্তাবল ময়দান, সেটাকে স্বামী বিবেকানন্দ একটা নাম দিয়ে একটা পরিণত করলো। আমরা এত অপোজ করছি না, আপনারা স্বামী বিবেকানন্দ হোক বা মহান পুরুষের নাম দিয়ে আপনারা যেখানেই করুন, কিন্তু ত্রিপুরার ঐতিহ্যকে রক্ষা করার দায়িত্ব আমাদের কর্তব্য। সবাই এখানে পাহাড়ি বাঙালি সবারই দায়িত্ব আছে যে ত্রিপুরার ইতিহাসকে কিভাবে রক্ষা করা যায়, ত্রিপুরার ইতিহাস আমাদের একটা ঐতিহাসিক একটা উপাদান, সেটাকে কিন্তু মানিয়ে নেওয়া যায় না। তো আমাদের ছেলেমেয়েরা আজকে তো একটা জাস্ট ছোটোখাটো একটা প্রটেস্ট, যদি কোনো ধরনের এই প্রটেস্টের মাধ্যমে কোনো যদি ফলাফল ও সুফল বা সুফল আমরা না পাই, তাহলে আরো বৃহত্তর আন্দোলনে আমরা নামতে বাধ্য হব। সেটাই আপনাদের কাছে একটা অনুরোধ থাকবে।